Tere head edasi lugejad ja vaatajad. Jätkame Euroopa juttudega. Minu nimi on Hannes Vallikivi ja mul on hea meel tervitada Europarlamendi saadikut Marina Kaljuranda. Tere, Marina! Tere, väga hea meel olla siin. Räägime sinu tööst Euroopa parlamendis, aga laiemalt sellest olukorrast, kus Euroopa on, kus maailm on. Ja minu esimene küsimus puudutab maailma üldiselt. Maailmakohal on tumedad pilved. Poliitikas kõnetavad valijaid populistid, kes nad pakuvad kuldajastu taastamist või muid utoopeid valijatele. Ja isegi on kõlanud väideid vanad erakonnad või siis vanad sellised poliitilised voolud nagu liberaalid ja sotsiaaldemokraadid, et nende aeg on möödas. Öeldakse, et neil puudub Euroopa pikk plaan, mis valijad kuidagi kõnetaks. Ole hea, ütle kolm punkti, mille poolest sotsiaaldemokraadid eristuvad teistest ja miks peaks neid valima täna Euroopa parlamenti. No ma ikkagi alustaksin sellest, mida sa ütlesid, et maailmas on ärevad ajad ja tegelikult ma olen sinuga väga nõus. Et ma arvan, et nii keerulist rahvusvahelist olukorda, aga ka nii keerulist Euroopa Liidu sisest olukorda ja nii paljud kriisi korraga ja nii palju küsimusi, mis inimesi ja poliitikud lõhestavad, tõesti ei ole Euroopas tükka aega olnud. Miks sotsiaaldemokraadid? Sellepärast, et kui me vaatame praegu teisi erakondi, siis nad mõnes mõttes natukene kopeerivad ka sotsiaaldemokraate. Millest räägivad liberaalid? Nad räägivad sellest, kuidas tuleb toetada töötavaid inimesi, kuidas tuleb toetada kõigi õigusi, vabadusi. Isegi parempoolsed on muutunud mõnes mõttes sotsiaaldemokraatidest, demokraatideks ja räägivad töötavate inimeste eest. Nii et minu esimene punkt ongi, ärge valige koopiaid, valige originaal. Sotsiaaldemokraatial on oma ajalugu, sotsiaaldemokraadid on seisnud sellest juba Eestis vähemalt aastakümneid, Euroopas veelgi kauem, et valige originaalerakond, kes nende vaadetest seisab. Ma arvan, et sotsiaaldemokraadid on tänapäeval võib-olla ka rohkem pildil sellepärast, et kui me vaatame maailma, vaatame neid lõhesid, vaatame lõhesid vaeste ja rikaste vahel, siis no mina väidan, et tänane kriis, mis on ka pandeemia, mida pandeemia, milleks pandeemia on, ta on mõjutanud veel rohkem vaeseid, need, kes olid vaesed, jäid vaesemaks, need, kes olid rikkad, ilmselt kaotasid vähem, kuigi ka nendel olid suuremad kaotused, aga lõhed läksid veel suuremaks. Ja ka praegu, kui me Euroopa parlamentis erinevaid küsimusi arutame, siis me räägimegi just sellest vaatevinklist, et oleks rohkem sotsiaalset õiglust, et rohepöörde, digipöörde, kõigi nende superpoppide pöörete puhul. Me ikkagi toetaks ka seda inimest, kes kõige rohkem kannatab, kes kõige rohkem sellest maksab, kes on nii-öelda natukene maha jäänud, kes tuleb järgi aidata sellele vedurile. Ja Eesti seisukohalt, ma olen seda ka varem öelnud, aga ma ütlen ka siin. Mõned aastat tagasi esines Tallinnas Ardo Hanssoni õppejõud, Jeffrey Sachs, Columbia ülikooli professor. Ja kui talt küsiti, mis on Eestis puudu või mille pole peaks Eesti püüdlema, ütles ta kolme asja. Teil peab olema väga hea haridus, teil peab olema väga hea innovatsioon ja teil peab olema rohkem sotsiaaldemokraatlikku mõtlemist. Et Eesti lihtsalt ei tee oma järgmist hüppet, kui ei aidata järgi neid, kes on maha jäänud. Ja mina ütleksin seda sama ka Euroopa Liidu kontekstis. Me ei tee Euroopa Liiduna järgmist hüppet, kui me ei mõtle täna nende peale, kes on võib-olla natukene maha jäänud või kes vajavad toetust. Sina oled suurema osa oma karjäärist olnud ametnik ja diplomaat, aga täna sa oled poliitik ja selle tõttu ma küsin su käest veel natukene vasakpoolse ideoloogia kohta, see ei ole võib-olla tingimata sotsiaaldemokraatide ideoloogia, aga nagu me teame, on tekinud uus vasakpoolsus. Seistakse võrdsuse eest, vähemusgruppide eest ja on raske öelda, kas see uus vasakpoolsus on reaktsioon uus parempoolsusele või vastupidi, aga on tekinud näiteks selline trend või tendents, et peetakse vajalikuks mineviku sümbolid eemaldada avalikust ruumist kujusid ja tsenseerida laste raamatuid ja nii edasi, jätta sealt välja tegelasi, nimetada ümber kunstiteoseid. Milline on sinu kui sotsiaaldemokraadi suhtumine sellisesse lähenemisse? Kindlasti ma ei ole äärmus vasakpoolne ja ma arvan, ma ei ole ka vasakpoolne sotsiaaldemokraat. Ma arvan, ma olen ikka rohkem selline sotsiaaldemokraat ja klassikaliini toetaja. Ehk mina toetan seda, et kõigil peavad olema võrdsed õigused ja võimalused. Et ei tohi inimese tuleviku määrata see, millisena ta sünnib, millisesse perekonda ta sünnib, millisesse riiki asulasse või kohta ta sünnib. See on see, mille eest ma seisan. Ja jah, ka minul on tegelikult mõnes mõttes kurb vaadata, kui hakatakse Pipi Piksuka, ma ei tea, raamatut või musicali ümber kirjutama ja selt sõnu eemaldama. Ma arvan, see on liig.
Samas mõnes mõttes ma olen näiteks vaadanud, kuidas on raamatuid muudetud. Et kui mina käisin koolis, siis no, ema oli köögis, isa luges ajalehte. Nendes raamatutest juba, millest, mida ma vaatan koos oma lapselastega, on nad koos. Alguses ema isa vaatavad koos telekat ja siis lähevad ema isa koos kööki. Nii et võib-olla selliste stereotüüpide murdmiseks. Ma arvan, et need sammud on õiged, aga see peab olema mõistlik, et kindlasti ei tohi minna nüüd noh, selles mõttes ajaloo ümberkirjutamise peale. Ja noh, ma ei tea, noh, mina isiklikult ei saa ka sellest aru, kui näiteks Uncle Ben's riis või toiduained tuleb ümber nimetada. Noh, võib-olla ta on sümbol, võib-olla jah, tänapäeval ei nimetaks seda niimoodi, aga tal on oma ajalugu ja see ajalugu ei ole ainult halb. Aga noh, jällegi nüüd ma olen libedale teele, ma räägin nende inimeste eest, kes ma ise ei ole. Et kui mõni inimene või inimeste grupid tunnevad, et neisse suhtutakse halvustavalt, noh, sellest seda tuleb arvestada. Ma lugesin nii, nagu lugesin ma mõned kuud tagasi artikli Eesti mustlastest, kes kirjutasid, et palun ärge kutsuge meid mustlasteks. Et tal on nii halb kõla, kutsuge meid roomaks, sest me ise kutsume ka nii. Et noh, selles mõttes selle tuleb arvestada, aga tuleb leida see õige tasakaal ja mitte minna ei ühtega teise äärmusesse. Ja Eero Epner kirjutas selle kohta ka väga hästi. Ma arvan, see oligi tema artikkel, mida ma lugesin. Ja. Aga mis arvad, mis on ajanud maailma niimoodi kahte lehte? Mis on tekitanud selle uus vasakpoolsus, uus parempoolsus ja miks inimesed peavad oma hääle nii radikaalselt esile kutsuma või esile tooma? Ma arvan, et üheks suureks põhjuseks on see, et poliitikud on eemaldunud rahvast. Ma tean, et see kõlab klišeena, aga tõepoolest, kui ma vaatan ka Eesti poliitikat, siis mingil hetkel olid poliitikas kõik no, sinu vanused, noored mehed, enam-vähem samast keskkonnast tulnud, enam-vähem samas koolis õppinud, samas trennis käinud, et see oli nagu sõpruskond. Ja ka see sõpruskond, mis elas valdavalt suurtes linnades, on ka erandeid, aga valdavalt see sõpruskond, mis elab suurtes linnades, ma teaks ta kõnetas enam kõiki Eestis. No ma olen ju professionaalne kandideerija, on ju. Et presidendi kampaania ajal 2015. aastal ma sõitsin väga palju mööda Eestit. Ja ka mina nägin siis esimest korda Eestit hoopis teistsugusena. Ma rääksin inimestega, kellega ma ei olnud kunagi kokku puutunud. Kuigi ma tunnen Eestit, mul on sõbrad sugulased üle kogu Eesti, aga ma ei rääkinud nendega. Sest ma suhisesin mööda teed Tartusse, kus olid mu kursusekaaslased, siis ma suhisesin Iiumaale, kus olid mu sõbrad. Et ma arvan, et poliitikud ongi üks viga selles, et poliitikud ei ole inimestega nii palju rääkinud, nii palju suhelnud, neid nii palju kuulanud ja väga palju on see praegu protestilaine. Ma ei tea, oled sa nõus sellega? Ja mind see vastus, ma julgen öelda, rahuldab, see kindlasti on jah, protesti väljendus. Küsimus, kuidas neid lõhesid tasandada ja nii-öelda kokku õmmelda. Siin me oleme rääkinud, on olnud hüüdlause õmblusteta ühiskonnast. No need õmblused tegelikult neid ei ole tekkinud, vastupidi lõhed on süvenenud. Hästi keeruline, sellepärast, et see pandeemia praegu on annud veel minu arust ka täiendava hoobi. Et ühelt poolt need, kellel läks kehvasti, neil lähebki kehvemini, aga teiselt poolt on praegu kuidagi popiks muutunud noh, täiesti, ma ei tea, idiootsete lugude või teooriate propageerimine, rääkimine, jutlustamine, uskumine, et vahel loed uudiseid või vahel kuulad inimesi ja mõtled, et appi, et kuhu on kadunud see noh, eestlastele tavaliselt nii omane mõistlik käitumine või siuke jalad maas olemine. Kuidas saab uskuda nii loll juttu, et kuidas me äkki nüüd ei usu meie teadlasi, kuidas me ei usu meie arste, keda me oleme sajandeid uskunud, me oleme nende veel uhkade olnud. Nii et see tasand on veel juurde tulnud, et millegi pärast on järjest rohkem saanud mõjule need, kes propageerivad, no see on otses mõttes jama. Jaa, palju on usu küsimus. Ma olen isegi seda väidet kuulnud, et ka teaduses on siiski, kõik ei ole ainult ratsionaalselt tõendatav, et osa on usutav ainult. Aga tulles tagasi ühe su alguse fraasi juurde, sa ütlesid, et rikkad on muutunud rikkamaks tänapäeval ja vaesed vaesemaks. Mind huvitab selline asi. Euroopa Liit, meil on olnud siin Euroopa Liidus plaane, meil oli Lissaboni strateegia, siis oli meil Euroopa 2020, kus me seadsime endale eesmärke, et majanduskasv peab olema seal teatud, ma ei mäleta, vist vähemalt 3% ja tööhõive peab olema vähemalt 70% ja nii edasi. Vaesust tuleb vähendada ja vähemalt nende kahe suure 10-aastaku eesmärgid ei täitunud. Mitte üheski kriteeriumisest, vähemalt Lissaboni strateegia küll mitte. Euroopa, see kus sa tuled, kus sa tänagi lendasid no, siia Tallinnasse, kus me oleme, eks ole. Meil meeldib natuke vähem tööd teha, lühemat töönädal, me tahame hästi süüa ja nii edasi ja me ei tööta palehigis võib-olla.
Samas kui muu maailm teeb seda. Võtame siin, ma ei tea, Hiina majanduskasv kahekohalistes numbrites aastaid järjest olnud ise küsimus, kuidas see edasi läheb, kui jätkusuutlik see on, aga on olnud nii, et need ühiskonnad, kus heaolu on olnud vähem oluliselt, on sellised kriteeriume, mida meie seadsime endale 20 aastat tagasi täitnud. Võib-olla mitte vaesuse vähendamise ja nii edasi, mitte tervet korvi. Aga nad on hästi toime tulnud. Mida sa arvad, kas Euroopal on hoog maas võistluses muu maailma riikidega? Kui sa oled sellega nõus, et on, siis mida teha, et me ei jääks sabassörkijateks? No siin oli tegelikult nii palju küsimusi. Ma hakkan siis otsast neid vaikselt läbi närima, et kui mul midagi jääb ütlemata, siis tuleta mulle meelde. Kõigepealt, mis puudutab strateegiaid. Noh, mina olen seda usku, et peab olema eesmärk. Ja eesmärk tuleb sõnastada, noh, siis on nagu parem tegutseda. Et ei saa olla eesmärk, et kõigil oleks parem elada. No mulle meeldivad ka konkreetsed eesmärgid. Samas, mille poolest rahvusvahelised organisatsioonid tuntud on? Kui nad eesmärki ei suuda täita, siis nad võtavad uue eesmärgi ja lükkavad tähtaja kaugemale. Me ei näe seda mitte ainult Euroopa Liidus, vaid me näeme seda ka ÜRO-s. No võtame mis tahes eesmärgid, kui on näha, et tähtaeg läheneb, no võtame uue, suurema ja kaugemale. Ja see ei ole õige. Aga eesmärk peab olema. Nüüd võitluses teiste, võitluses Hiinaga. Ma arvan, et praegu me olemegi sellises olukorras, kus käib võitlus erinevate ideoloogiate vahel. Me oleme olukorras, kus Hiina, kes on muutunud võimsamaks kui võib-olla aastakümned tagasi, ütleb selgelt, me oleme siin. Meil on selline kord, me oleme saavutanud edu ja me ei taha lääne demokraatiat, me ei taha lääne liberaalset maailmakorda. See on meie valik, valige teie. Ja nad pöörduvad ka arenguriikide poole just selle sama jutuga. Teie valida. Kas te tahate sellist demokraatiat nagu läänes? Elanikkond vananeb, valdavalt on pensionärid, tervise sotsiaalsüsteemid kukuvad kokku, haiglad ei suuda teenindada. Jah, nad tahavad rohkem puhata, nad tahavad vähem töötunde või te valite meie. Rohkem tuleb töötada, mõned on võib-olla ka koonduslaagrites, seda ei räägita avalikult, aga edu on saavutatav. Et noh, see ongi kahe ideoloogiale vaheline võitlus. Kas Euroopa Liit on alla käinud? Mina usun Euroopa Liitu. Ja ma arvan ka, nüüd me läheme jälle strateegiate pöörete juurde, aga ma tõesti loodan, et Euroopa kasutab praegu seda võimalust, mis meil on. Olgu selleks digipööre, olgu selleks rohepööre. See on meile kätte mängitud. Meil on kätte mängitud võimalus olla innovaatilised, olla tehnoloogias edukad. Kui see tähendab Euroopa Liidu mingisugust kapseldumist muust maailmast, noh, minu arvates on ka see õige. Kui ma ütlen kapseldumine, ma ei mõtle protektsionismi, aga ma mõtlen kas või seda sama endaga hakkama saamist, kas või kiipide tootmist. Me ei pea elama maailmas, ma ei tea, kus 80% kiipidest toodetakse Hiinas või Hongkongis ja me sõltume neist. Me peame ka võib-olla Euroopa selle pilguga üle vaatama, et me saame endaga ise hakkama. Me ei pea maske tooma, me peame vaatama kaadret sellest, kuidas Aeroflot võib maske rooma või kuidas Hiina lennukid maanduvad kuskile, päästavad Euroopat. Meil ei ole seda vaja. See on propaganda. Me peame suutma endaga ise hakkama saada. Nii alustades kõige elementaarsetest medikamentidest ja meditsiinivahenditest, no ja lõpetades juba kõrgtehnoloogiaga. Praegu on see hetk olemas. Nõus, aga ikkagi mu küsimus on see, et kas me oleme konkurentsivõimelised, kas me oleme valmis pingutama, kas me oleme valmis tegema eurooplased, valmis tegema seda ekstra miili selleks, et ehitada siia samaväärset toodangut tootvad kiibitehased? Mina arvan, et oleme. Ja ma arvan, et see ei tule mitte nii nagu Hiinas, ma ei tea, laps tööjõu kasutamisega, orjatööjõu kasutamisega või ebanormaalsete töötundidega, vaid noh, see ongi eurooplaste oma, me peame olema nutikamad, me peame tegema seda targemalt, me peame rohkem olema innovaatilised ja tegema selle sama töö ja oleme edukad vähemate töötundidega ja normaalset elamistingimustega ja normaalset elutingimustega. Ja me ei ole tegelikult siin üksi ju. Meil on ka liitlased samameelsed, ma ei tea, Ameerika Ühendriigid, Jaapan, Lõuna-Korea, Kanada, Austraalia, ma võib-olla nii-öelda teisi. Me ei ole üksi. Samameelseid on ka rohkem. Aga loomulikult on see Euroopale ja nii-öelda samameelsetele riikidele praegu väga suur väljakutse. Näidata, et see meie poolt valitud maailmakord või see meie poolt valitud poliitiline süsteem on parem inimestele, on parem ühiskonnale, on parem riigile. Nii et sinu arvates selline Euroopa suur idee, mida ma ka alustuses küsisin, et see on digipööre, see on rohepööre, olla pioneerid maailmas nendes näiteks kahes küsimuses. No tänaseks ma arvan, et jah, absoluutselt. Ja tänaseks ma arvan, et Euroopa idee, ta on isegi muutunud suuremaks. Et kui Euroopa idee, Euroopa Liit loodi majandusühendusena, siis täna ta on palju enamat.
ta on poliitiline organisatsioon, ta on lõppude lõpuks ka ainuke kontinent või ainuke organisatsioon, kus see oli olnud sõda pärast teise maailmasõja lõppu. Et tal on ka palju, noh, palju teisi väärtusi. See on maailm, see on ruum, kus meid ühendavad samad arusaamad, mis on lubatud, mis ei ole. Millised on elementaarsed inimõigused, rahvusvahelise õiguse kehtivus, mida me sinuga mõlemad nii hästi teame. Et meid ühendab palju rohkem kui ainult majandus. Ja jah, mina väidan, et meil on olemas kõik eeldused, et teha edukalt digipööre, teha edukalt rohepööre. Noh, loodame, et me kasutame selle võimaluse ära. Kus ma näen ohtu? Ma näen ohtu selles, et Euroopa Liidule väga meeldib kõike reguleerida. Et me ei tohi jälle üle reguleerida. Et jällegi vaadates, Eesti on juhke oma startupide üle, iduettevõtete üle, aga kui nad mingist piirist üle kasvavad, noh, nad ei lähe Berliini, nad ei lähe Pariisi ega Rooma, nad lähevad Ameerika Ühendriikidesse. Vot see tuleks kuidagi ära peatada, et Euroopa Liidu turg, Euroopa Liidu siseturg muutuks neile sama atraktiivseks. Sest täna me küll räägime Euroopa Liidu ühtsest siseturust, aga tegelikult teda ei ole. Noh, proovi alustada äri mõnes teises Euroopa Liidu liikmesriigis peale Eesti ja võib-olla veel peale mõne Põhjamaa, kus sul on teine keel, teine bürokraatia, teine seaduslik süsteem, teised seadused, see kõik on nii keeruline, et me peame kuidagi üle saama oma ülereguleerimisest. Aga midagi tuleb kindlasti reguleerida. See on kindlasti õige. Ise praktiseeriva advokaadina ma näen ka seda, et teinekord on mindud mõtetult detailidesse ja ega Eestil paraku direktiivide ja regulatsiooni ülevõtmisel meil ei ole ühelt poolt palju pääsu ja teiselt poolt me oleme ka väga tublisti seda tegemas ja me mitte ei lihtsusta, vaid teinekord teeme asju keerulisemaks. Ja selles mõttes ju vahel Eestile ka heidetakse ette, et te ei pea seda kõike nii kiiresti tegema. Et mõned teised riigid on kavalamad, et nad tegivad selle viimase aja hetkeni ja siis alles võtavad midagi üle. Aga me oleme tõesti, no, me oleme nii korralikud, nagu klassi priimus. Et kui on vaja, teeme ära ja kohe. Korralik on ka hea olla. See tegelikult annab sulle krediiti, mis on väga kasulik. Aga vahel on vaja kavalust ja seda ma vaatan praegu ka Euroopa Liidu poolt, Euroopa Parlamendi poolt, et mõned riigid meist kavalamad. Nii et võib-olla ei peagi alati olema see klassi esimene. Ja meil on november ja loeme uuesti rehepokki, tuletame meelde. Just. Sa arvasid, et regulatsioon on see, mis peletab ja ei vii siit ettevõtjaid Berliini, Pariisi, vaid viib Ameerikasse. Kas ei ole ka keelebarjäär? Jüri Reinvere, kel just on siin 50. juubeli tähistamine, temaga oli intervju ja temal oli täpselt ta väljendas sama mõtet, et Eesti peaks olema palju rohkem seotud Euroopaga, vana Euroopaga ka kunstivallas. Aga kas seal ei ole mitte keelebarjääri küsimus, et me ei lihtsalt ei oska saksa keelt ja prantsuse keelt ja meil on lihtsam minna ingliskeelsesse keskkonda. Nõus ka sellega, aga miks tulevad ettevõtjad Eestisse, miks on välisinvesteeringud Eestisse nii palju? Nii et noh, keel on üks asi, nad ei õpi kõik eesti keelt ära, aga sa saad muuta majanduskeskkonna ikkagi palju lihtsamaks. Riigil peab on ja jääb oma keel, siin ei ole mingit küsimustki. Nii et ingliskeelset Eestit, ma loodan, et seda mitte kunagi ei tule ja ma ei taha seda. Eesti peab jääma Eesti riigiks, Eesti keele, Eesti kultuuri, Eesti rahvaga, no punkt. Aga me peame tegema oma, aga ma arvan, et me olemegi teinud oma ettevõtluskeskkonna palju sõbralikumaks kui mõnedes teistes riikides. Ma ei taha nimetada nimesid, aga no võib-olla mõned riigid, mis on eriti seal Euroopa Liidu lõunaosas, Euroopa Liidu, ja ütleme lõunaosas, kus on see bürokraatia palju hullem, neil on veel kõvasti teha, et järgi tõmmata. Sest jah, me räägime Euroopa Liidu siseturust, ühtsest turust, aga tegelikult meil on ikkagi 1+1+1+1, 27 erinevat turgu. Ja see muudab meid ebaefektiivsemaks tõenäoliselt paljude meie globaalsete konkurentidega võrreldes. Eesti, me räägime Euroopast, aga Eesti on ka osa Euroopast. Me rääkisime Euroopa suurest ideest, aga ma küsiks Eesti suure idee kohta. On ju öeldud, et Eestis meil olid, Lennart Meri ajal olid suured ideed minna Euroopa Liitu, minna NATO-sse. Noh, viimane suure idee realiseerimine oli võib-olla euro kasutusele võtta. Mis meie järgmised suured ideed on? Mille nimel valijad konsolideeruksid? Ma arvan, et me ei saa leida, täna me oleme Euroopa Liidu liikmed, me oleme NATO liikmed. Meil ei saa olla enam eesmärke, mis ei ühilduks või mis ei peegelduks vastu ka Euroopa Liidus ja NATO's. No me räägime rohkem Euroopast, räägime Euroopa Liidust. Et meie eesmärgid peavad olema seotud ja meie eesmärgid peavad olema sellised, mis kajavad vastu ka kogu Euroopa Liidus. No mina tõesti näen, et meie digipööre, no ma olen kuulnud ka palju kriitikat selle kohta, et meie superpööre on nüüd nagu seisma jäänud, et talle tuleks anda teine käik. No äsja just siia sõites lugesin ka uudist selle kohta, et näiteks 5G
võrkude jagamisel on Eesti jäänud toppama. Kui ma vaatan, kuidas on internet üldse kättesaadav, Eesti ei ole enam eesrindlik. Kui ma vaatan üldse kõiki digiteemasid, me veel elame oma sellest vanast rasvast ja kindlasti me oleme ainulaadsed. See, millised e-teenused me pakume, ei suuda täna pakkuda mitte ükski teine riik maailmas. Aga me ei saa kaua selle peal seista. Me peame siit minema järgmisele sammule. Ja ma arvan, et järgmine samm peaks olema selline, kus me ei tee seda enam üksi. Vaid me teeme paari samameelse riigiga. Kas me saame kohe nakatada kogu Euroopa Liitu? Ei saa. Ma olen Euroopa Parlamentis nüüd tegelenud 2,5 aastat digiteemadega ja see on peavalu. Sest riikide seisukohad on nii erinevad, võtta see kõige tavalisem digitaalne identiteet. Ütled, et sakslasele, ta on valmis Euroopa Liidust ära minema. Sest tema arvab, et digitaalne identiteet tähendab non-stop tema järgi luuramist. 24/7 keegi luurab ta järgi. Et Euroopa Liidus on nii palju stereotüüpe, aga me saaksime mõne samameelse riigiga, Soomega, Rootsiga, Läti-Leeduga, teha midagi ka digivaldkonnas, mis hakkaks mõjutama kogu Euroopat. Ja me ei saa üle ka ümber keskkonnast ja rohepöördest. Mina usun küll selles, et meie riik on piisavalt väike, aga meil on väga targad inimesed, meil on väga targad teadlased. Meil on nii palju iduettevõtteid, see juba ütleb, et me peaksime sellele digipöördele juurde panema ka rohepöörde. Ja meil võiksid nad ühe tervikuna saada selliseks uueks väljakutseks meie oma riigile, aga ka eeskujuks Euroopale. Jälle ilus visioon, millele mina olen valmis alla kirjutama. Kui see ka konsolideerib inimesi, siis see oleks kindlasti üks asi, kus Eestil on võimalus ja just nimelt Euroopa kontekstis ka. Seda me võime unistada ka millestki muust, aga ma arvan, et me oleme ka realistlikud, mis on tehtav või ei. Ja mina ütlen alati jumal tänatud. Et meil ei tule enam kunagi võtta sellised eesmärke, oli nagu Euroopa Liidu ja NATO-ga liitumine. Jumal tänatud ja ma loodan, et seda ei tule mitte kunagi. Nii et me oleme selle suure töö ära teinud, aga nüüd me peame leidma nende organisatsioonide sees, mida kus nendega edasi teha. Siin on üks, ütleme selline siis välispoliitika valdkond või kitsam valdkond on ka küberturve olnud ja kõik sellega seonduvad teemad. Ma küsin küberturve kohta natuke teise nurga alt. Tänane meedia ja sotsiaalmeedia ootab oma avalikelt tegelastelt pidevalt mingisugust tagasisidet ja raporteerimist. Ja ta ei jäta sisuliselt ruumi nii-öelda aeglaseks diplomaatiaks või siis rahulikuks kulisside taguseks tegevuseks. Kas sina näed selles ka mingisugust turvariski, et väga kergesti eskaleeruvad riikide vahelised suhted selle tõttu, et riigi juhid on kohustatud nii-öelda aru andma pidevalt meedias ja sotsiaalmeedias sellest, mida nad teevad ja sõnumid eskaleeruvad väga kiiresti. Väga kergesti minnakse, ma ei tea, nii-öelda näppima NATO artiklit 4, siis järgmisel on artiklit 5 ja nii edasi. Olukorras, kus võib-olla tuleks tegeleda aeglase diplomaatiaga. Kas see on ka mingisugune turvarisk tänases maailmas? Ma arvan, et mõnes mõttes ta võib olla turvarisk. Ja me veel kõik mäletame nii-öelda Trumpi aegsed Ameerika Ühendriike, kus hommikul inimesed ärkasid ja lugesid tweete ja börsid reageerisid sellele kohe. Aga ma arvan, et see oli pigem erandlik. Sest kui ma vaatan teisi riigi juhte, ma ei näe. Muidugi ma jälgi ka kõiki kontosid. Aga ma ei näe, et oleks nii palju provokatsioone või nii palju erinevaid seisukohti, nii palju sellist kontrollimatut tweetimist või sotsiaalmeedias olemist. Diplomaatia on minu armastus. See oli väga tükk aega minu elustiil, minu töö, minu elu, minu hobi, minu kõik. Ja mina arvan, et diplomaatia on kunst. Ja mina arvan, et diplomaatial on ja jääb oma koht. Sest sotsiaalmeedia tihti, ta ju ei peegelda seda, mis tegelikult toimub. Ja sotsiaalmeedia peegeldab, kuidas võib-olla kohtusid riikide tippjuhid. Ja ta näitas, et me räägime täna, eile oli Antony Blinkeni kohtumine Vene välisministri Sergei Lavroviga. Sotsiaalmeedia näitas pilti, seal paar lauset. Aga see tegelik diplomaatia toimus ju, ma julgen öelda, mitu kuud enne kinniste uste taga, kus räägiti läbi teemasid, arutati teemasid Vene poolega, räägiti oma liitlastega. Enne kui Antony Blinken Ameerika Ühendriikide välisministrina läks Venemaale, pidas ta nõu oma liitlastega, mida rääkida, kuidas minna, kuidas käituda, mida oodata, mida vastata. Siis ta läks kohale, tal oli ette valmistatud juba tema ametnike poolt
noh, teades Ameerika süsteemi, ma arvan, mitu kuud seda kohtumist, teemasid kõike. No siis sotsiaalmeediasse tehti paar pilti, öeldi paar lauset, millest räägiti ja töö läheb edasi. See, et nüüd välisministrid läksid tagasi oma riikidesse või Antony Blinken läks tagasi Washingtoni, töö ei ole läbi. Ametnikud, diplomaadid jätkavad. Nii et minu jaoks on see diplomaatia endiselt olemas. Ja tegelikult ma ootan, et tuleks ka mingi selline, ma ei tea, diplomaatia suurkuju. No küll võib-olla kunagi Henry Kissinger, kelle vaateid ma alati ei jaga. Aga see tema, ma ei teagi, kuidas seda eesti keeles öeldakse, shuttle diplomacy, tema selline süstik diplomaatia, kus ta käis ise ühe riigipea juures, teise riigipea juures, kolmand juures, püüdis vahendada, püüdis korraldada. Vot see on see õige diplomaatia. Minu arvates on ta olemas. Ja noh, mulle isiklikult on äärmiselt sümpaatne Madeleine Albright. Ja mul on au kuuluda tema endiste välisministrite klubisse. Ja nagu Madeleine Albright ka tavatses öelda, et kui te teaksite, kelle kätt ma olen kunagi surunud, milliste jubedate inimeste kätt ja milliste kurjategijate kätt, te ei annaks mulle kätt. Aga see ongi diplomaatia. Nii et minu arvates ta on olemas. Aga jah, ma tunnistan, et sotsiaalmeedia ja või ütleme üldse üleminek digitaalsele kirjavahetusele, e-mailidele, kõigele sellele kindlasti on teinud kiiremaks. Enam ei ole nii, et hobuse peal ratsutatakse ja viiakse sõnum teise riigi juhile. Ei soodatakse pool aastat, kuidas sõnum tagasi tuleb. Nüüd on see niimoodi, see on 10 minutiga tehtud. Nüüd kindlasti peab olema kiiremini reageerima, aga klassikaline diplomaatia ei kao kuskile, ma arvan. Jah, kui süstik diplomaatia omal ajal see sõltus lennuki kiirusest ja võib-olla oli nii-öelda päevade küsimus, kui jõuti läbi käia mitu osapoolt, siis täna ja tweedid lendavad sekunditega, eks ole, ja see asi on väga palju kiirem. Mu võib-olla küsimuse tagamõte oli see, et hea küll tõesti riikide ja välisministeriumide vahel on säilinud sama diplomaatia, lihtsalt see käib nüüd ka kiiremini natukene, aga nende samade säutsude ja postituste ja jagamiste ja kõige sellega mobiliseeritakse oma valijaid. Et ühel hetkel riigijuhid on, neil on võib-olla selgvastu seina oma enda valijate ees, et nad on lubanud midagi teha, kedagi nad on ähvardanud ja nad peavad hakkama neid asju teoks tegema. Kas siis ka see aeglane diplomaatia on võimeline midagi pingeid maha võtma? No see on, ma pole näinud mitte ühtegi riigijuhti, kes pole sirge seljaga oma lubadustest taganenud. No ma praegu võib-olla liialdan. Ma liialdan meelega. Aga no mulle tuleb alati meelde näiteks Barack Obama, kes on mulle isiklikult väga sümpaatne poliitikuna, inimesena. No tema need punased jooned Süürias, jah? Mitte korda need edasi tagasi ületati ja ikkagi olid punased jooned Süürias. Et loomulikult see poliitiku puhul on see oht ennast nurka mängida. Aga no kui me räägime tipppoliitikutest, siis no see riigijuht ei mõtle seda ise. Tema, no võib-olla Donald Trump mõtles, aga reeglin on ikka riigi juhi ümber terve meeskond, kes kujundab seda sõnumit, kes kujundab tema mainet, kes kujundab seda, mida ta ütleb, et tal ei lasta midagi väga rumalat öelda, millest ei saa taganeda. Alati jäetakse mingisugune taganemistee. Ja no rumal on see diplomaat või rumal on see tippjuht, kes siis ei oska ka põhjendada, miks antud juhul tehakse midagi teistmoodi. Ja lõppude lõpuks muutuvad ka olud. Ja noh, minul on ka isiklikult väga sümpaatsed sellised riigijuhid, nagu näiteks Angela Merkel, kes ütlebki, ma eksisin, ma tegin valesti, ma vabandan, ma teen uuesti. Aga riigijuht, tal peab olema julgust otsustada ja teha. Kui eksib, vabandab, kui ei eksi, paneb edasi, aga just see otsustamine, et selline lõputu ümar jutustamine, noh, minu jaoks ei ole see tippjuhile või riigijuhile kindlasti mitte plusspunkt. Vabandab, mõnikord antakse andeks, alati ei anta ja siis selle hirmus võib-olla ei tahagi vabandada. Aga ikkagi, ma arvan, et isegi kui ei oldada ka nõus, isegi kui ei anta andeks, see fakt ise, et ta vabandas, ta tunnistas oma viga, on see ka väga kõva sõna. Noh, parem kui ta kas või oma kodune elu, no ikka alati ei taha ju vabandada, ainu. Oled kõik närvi ajanud, varru ajanud, ikka ajad oma jonni. Et siis see sammukene astuda ja vabandada, et ma tegin valesti, teeme uuesti. Noh, minu arvates on see, noh, see on nagu sellise suure inimese ja suure juhi, see on ikka väga, see on väga kõva sest. Küllab see on. Ja Angela Merkeli nimetamine selles kontekstis on muidugi väga õige. Sa mainisid ka Süüriat. Natuke nüüd teemat vahetades. Süüria kriis, mitte ainult, aga see muu hulgas on tekitanud uue rändekriisi maailmas või vähemalt siin meie piirialadel. Ja me ei saa ümber ka tänasest olukorrast, mis on siin samas Poola piiril või ka Läti-Leedu piiril Valgevenega. Põgenike kriis ja põgenike kasutamine hübriidrelvana. Mis on sinu vaade siis Brüsselist, Strasbourgist, et kas selline Valgevene korraldatud rünnak, hübriidrünnak,
kas see konsolideerib, eriti arvestades rasked või keerulisi suhteid Euroopa Liidu ja Poola vahel näiteks. Kas see konsolideerib Euroopat, kas see lähendab Poolat ja Euroopa Liitu, vähendab lõhesid või ei ole seda loota sellest? No, sa ütlesid põgenikud, keda kasutatakse hübriidrelvana. Nad ei ole põgenikud, nad on migrandid. Nad võivad olla inimkaubandusohvrid, nad võivad olla kurjategijate ohvrid, kes iganes, aga nad ei ole põgenikud. Et noh, selles mõttes ei ole ka praegune olukord absoluutselt võrreldav Süüria kodusõjaga ja põgenikega, kes põgenesid siis. Jah, ka siis oli nende seas kurjategijaid, jah, ka siis oli nende seas neid inimesi, kes ei olnud põgenikud. Noh, põgenik on see, kes tõesti põgeneb oma elu hinnaga, kas sõja eest või tagakiusamise eest või millegi eest. No see on reeglin inimene, kes on tänulik, kui ta saab kuskil rajada oma uue elu rahus, kus ta saab kasvatada lapsi. Nii et ka 2015-16 aastal, kui üle Vahemere tulid paaditäied, no selliste elujõus meestega, kes hakkasid kohe mobiiltelefonidega pilte klõpsima, muidugi see tekitas Euroopas vastakaid tunded. Kõik neist ei olnud põgenikud. Põgenikud olid naised ja lapsed Aleppos, kes ei saanud sealt välja ja kes surid seal nälga. Ja mis oli 2015-2016 Euroopa Liidu suur nõrkus, oli see, et me ei suutnud vahet teha. Me ei suutnud vahet teha ja me ei suutnud sellele adekvaatselt reageerida. Me ei suutnud seda kuritegeliku ühendust läbi lõigata. Sest see oli kuritegelik ühendus, kes vedas inimesi siis Euroopa Liidu rannikule ja seal lasi siis eluohtlikes olukordades hulpima, et Euroopa Liit päästakse välja võtaks. Me tegime ka teise vea. Me läksime kallale Ungarile selle eest, et tegelikult Ungari täitis Euroopa Liidus tollel ajal kehtinud seadusi. Need seadused nõudsid, et kõik, kes Euroopa Liitu tulevad, tuleb registreerida, et riigil oleks ülevaade Euroopa välispiiri tuleb kaitsta. Nii et me tegime väga palju vigu seal. Nüüd praegune olukord Valgevenes on täiesti teistsugune. See on tõepoolest, nagu sa ka ütlesid, see on inimeste kasutamine hübriidrünnakoks ja neil ei ole põgenikaga midagi pistmist. Nende seas võivad olla mõned üksikud põgenikud, nii et noh, loomulikult tuleb nende inimestega tegeleda ja võimaluste piires ka nende lugusid kuulata ja arvestada ja neid aidata, sest noh, humaansus on ja jääb Euroopa Liidu euroopalike väärtuste põhialuseks, me oleme inimesed. Nii et noh, erinevast mõnest poliitikust, kes ütleb, et ah, las nad upuvad seal Vahemeres, mina sellega nõus ei ole. Ma ikkagi päästan nad ära, ma päästaksin nad ära ja vaataksin siis, mis on see põhjus. Kui see on põgenik, sõjapõgenik, tuleb tal halastada, tuleb tal anda võimalus. Kui see on inimene, kes otsib paremat elu, paremat palka, no siis selleks meil on olemas oma seadused, läheb tagasi oma riiki, taotleb sealt ja siis saab või ei saa luba. Nii et need on täiesti erinevad juhtumid. Poola puhul ja minule isiklikult on ka väga sümpaatne, kuidas Leedu käitus. Leedu oli väga avatud. Leedu lubas oma piirile ajakirjanike, Leedu lubas oma piirile humanitaarorganisatsioone, et abistada neid inimesi. Et selles mõttes ma ei tea, miks Poola näitas ainult droonipilte, miks Poola ei teinud midagi. Noh, mingisugused pakke oleks saanud lõpetuleks loopida ka üle selle tara. Ma ei tea, telke või riideid või süüa või midagi. Et noh, ma ei saa päris hästi aru, miks Poola seda ei teinud ja miks võttis nii palju aega, enne kui Poola ennast rohkem avas. Ja Euroopa Liidu puhul on jälle minu jaoks väga sümpaatne see, et Euroopa Liit ei unustanud ära seda, et meil on praegu Ungari ja Poola vastu menetlus õigusriigi põhimõtete rikkumise pärast. Aga selles küsimuses oli Euroopa Liit väga ühtselt Poola selja taga. Ja see on jälle väga kõva sõna, et me ei hakka ette heitma. Need on kaks eraldi protsessi. Praegu teil on kriis, me oleme koos, meil on ühised sõnumid, me tegeleme sellega, me aitame teid hübriidrünnaku vastu, aga me ei unusta ka seda, et menetlus õigusriigi põhimõtete rikkumise kohta käib ja me tegeleme edasi ka sellega. Nii et kas see kriis lähendas Poolale hübriidrünnaku ja sellele lahenduse otsimise mõttes? Jah. Kas Poolal antakse andeks, mida ta siseriiklikult teeb? Ei. Ja näiteks ka eile kirjutasin ma alla koos paarikümne, ma arvan, et lõpetuseks, kui tuleb meid ikka paar sada Euroopa Parlamendi saadikut, kus me juhtisime jälle Euroopa Liidu komissioni tähelepanu sellele, et Poola on järjekordselt võtnud vastu veel seadusi, mis piiravad abordiõigust, mis piiravad LGBT kogukonna õigusi. Nii et noh, see loomulikult me jälgime ka seda teist poolt. Nii et võib olla hoopis nii, et nad kasutavad seda ära,
nii-öelda kaastunnet hetkelist ja nii-öelda võtavad vastu veel räigemaid reegleid, mis on nii-öelda vastuolus siis Euroopa väärtuste ja põhimõtetega. Nii et tulles tagasi mu küsimuse juurde, et võib-olla see mitte ei vähenda lõhet, vaid süvendab hoopis see migrandikriis. No see konkreetne kriis, ma talle nii suurt rõhku praegu enam ei paneski, sest noh, minu arvates on siin praegu Euroopa Liit olnud ühtne, sõnumid on olnud ühtsed. Jällegi ma arvan, et ei olnud õige Angela Merkeli kõne Lukašenkale, sest mõned päevad pärast seda esines Euroopa parlamendi ees Svetlana Tsihhanovskaja. Ta esines super ja kõnega, see on üleval, et kui ma toin soovitada, vaadake kindlasti. Ja tema esimene sõnum oli, ta tänas muidugi Euroopa Liitu, Euroopat, aga tema teine sõnum oli, ärge antke talle platformi, ärge muutke teda seaduslikuks, ärge antke talle võimalust kaasa rääkida. Nii et noh, minu arvates see kõne ei olnud õige, sest oleks võib-olla pidanud tegema keegi välisministritest, keegi diplomaatidest või eelnevalt oleks pidanud seda väga korralikult läbi rääkima. Just nimelt. Teiste Euroopa Liidu partneritega, nii et nii ja kuidas ma nüüd oma jutuga siia välja jõudsin? Ei, aga täpselt minu mõte, et ma ütleks ka, et kui see oleks olnud kooskõlastatud tegevus oleks partneritega, olnud, siis ei oleks see vaiba alt ära tõmbamisena tundunud. Praegu taas Poola poolt vaadates võis see tekitada pigem kibedust, et nemad võitlevad oma piiril Euroopa julgeoleku pärast ja siis antakse selle asja korraldajale lihtsalt platform. Ja. Sest kus ma näen, mis võib Euroopa Liitu palju rohkem lõhestada, praegu on ju, me räägime migratsioonireformist. Sest kõik on sellega nõus, et endised seadused, kas või see sama, et Euroopa Liidu siseneja tuleb registreerida, nad ei tööta. Järelikult tuleb midagi migratsiooni korras muuta ja küsimus, mis lõhestab riike, on solidaarsus. Mida tähendab solidaarsus? Kas solidaarsus tähendab seda, et kohustuslikult jagatakse kvoote, nagu püüti teha 2015, mis oli vale? Või solidaarsus on vabatahtlik, aga me kõik saame aru, et see vabatahtlik on ikkagi pool kohustuslik. Kui kellegil on kriis, kui keegi Euroopa Liidus palub abi, talle tuleks appi. Nii et selles mõttes võib-olla see Poola ja Leedu näide oli hea. Sest no, eks Eesti, Läti, Leedu on ju ka olnud põgenike kriisi lahendamisel suhteliselt, noh, kui suhteliselt, ma ütleksin, tagaplaanil. No, selleks on jälle objektiivsed põhjused, paljud põgenikud ei taha siia tulla, nad pole Eestist kuulnudki, neid ei huvita see riik. Jah, ma saan sellest kõigest aru, aga no nüüd selle solidaarsus ülevaatamine, ma arvan, see võib järjekordselt riike lõhestada. Ja kui ma vaatan nüüd see Eesti migratsioonipoliitikat, siis no üks etteheide, mis mul Eesti valitsusele on ka see, et meil paluti aasta tagasi ja poolteist aastat tagasi paluti vastu võtta saatjateta lapsi, kes olid põgenike laagrites alaealised. Ja paluti, et võtke neid ja andke neile kodud, andke neile haridus. Leedu tegi seda. Praktiliselt üle poole Euroopa Liidu liikmesriikides seda tegid seda, meie ei teinud. Kuigi ma oleks võinud ja oleks pidanud vastu võtma, ma ei tea, 30 last, 40 last, 50 last. Ja me oleks saanud neile pakkuda head haridust, me oleks saanud neile pakkuda no, turvalisemat olemist, sest tegemist on lastega. Ja no, laste pealt kaubelda ei tohi ja lapsi peab aitama. Ma lihtsalt ei kujuta, et Euroopa Liidus ei oleks sellist humaansust, et ei aidataks. Meie paraku ei teinud seda. Jah, see oleks lisaks humaansusele andnud meile ka tõenäoliselt tõsiselt võetavust. Ma ei taha kasutada sõna krediiti majanduslikku terminit, aga no, nii-öelda võimalus sõna sekka öelda võib-olla siis muudes küsimustes. Kas hakkates otsi kokku tõmbama, millised on need Euroopa Liidu institutsioonid, kus Eesti saab kõige enam seda Euroopa solidaarsust, mida sa korduvalt oled maininud, kasvatada? Või millised on need võimalused näiteks Euroopa parlamendis meil? Ma arvan, et kõigis institutsioonides saab. Komissionis, nõukogus, parlamendis. Sõpru pole kunagi liiga palju. Partnerid pole kunagi, häid partnerid pole kunagi liiga palju. Nii et noh, see on ka, eks ta on osaliselt ka diplomaatia. Tegeleda, seletada neid küsimusi, mis on meile olulised, pakkuda lahendusi, olla konstruktiivsed partnerid, seda saab ja tuleb teha kõigis organisatsioonides. Ma mäletan, kui ma välisministrina käisin välisministrite nõukogudes, siis pärast mu käest ka küsiti, et no kas siis arvestati ka sellega, mida sa rääkisid. Ja ma olin rahuliku südamega öelda jah. Ma ei võtnud sõna võib-olla nendel teemadel, kui arutati, ma ei tea, Afrika kontinendi mingisugused väga detailselt küsimusi, mul ei olnud seda pädevust. Aga nendel teemadel, milles Eestil
ja Eesti välisministeeriumile välisteenistusel pädevus on, alati vaadatakse meie poole, alati kuulatakse meid. Nii et selles mõttes meil on olemas see platform, meil on olemas koht, kus rääkida, kus leida liitlasi, leida sõpru, leida toetajaid. Euroopa parlamendis loomulikult sama. Nii et selles mõttes mulle see Euroopa parlamendi töö väga meeldibki, et tegelikult on diplomaatia jätk. Väga palju on seal diplomaatiat. Sa pead veenma, sa pead suhtlema, sa pead otsima, eriti kui sa oled väike riik. Ja meil on nii vähe saadikuid ja need on ka erineva maailmavaatega. Nii et kui keegi arvab, et me nagu 7 päkapikku läheme, kõik koos rõõmsalt tööle ei lähe. Madisson on Madisson, Kaljurand on Kaljurand, me kõik esindame seal oma maailmavaadet. Nii et see ei tähenda, et me kõigis küsimustes mõtleme samamoodi. Aga seda enam tuleb otsida liitlasi oma fraktsiooni seest, aga ka teistest fraktsioonidest seletada. Noh, ma toon võib-olla sellise näite, et pool aastat tagasi me olime tõesti väga ühtsed, kui võeti vastu mobiilsuspakti. Mobiilsuspakt oli siis see, et kas autojuhid peavad tagasi pöörduma kodumaale ja kui tihti nad peavad pöörduma tagasi kodumaale, noh, mis Eesti seisukohalt oli absurdne. Põhjendus oli see, et autojuht umbes ei näe oma peret ja siis ta peab iga mingisuguse arvu päevade tagant sõitma Eestisse, ennast siin ära registreerima, siis sõitma tagasi Euroopasse oma vedusid jätkama. Absurd. Ja seal olid 9 Euroopa Liidu liikmesriiki täiesti ühtsed. Aga me ei saavutanud enamust. Me jäime vähemusse ja meie seisukoht ei jäänud kõlama. Aga see ei tähenda, et me järgmine kord ja tulevikus midagi taolist ei proovi ja midagi taolist ei tee. Nii et neid liite tuleb luua, liite tuleb kasvatada ja need liidud muutuvad. Mõnes küsimuses võime me mõelda samamoodi nagu teised Ida-Euroopa riigid. Mõnes küsimuses me oleme palju lähemad Põhjamaadega. Mõnes küsimuses võib-olla veel kellegi teisega Saksamaaga. Nii et need liidud ka pidevalt muutuvad ja selleks tuleb kogu aeg nii-öelda ja tungled peavad olla kogu aeg töötama ja otsima, kus leida liitlasi, kus leida neid, kes sinuga samamoodi mõtlevad või kes võiksid sind toetada. Ja väga palju on, nagu sa ka ütlesid, see sama, jah, võib-olla ta kõlab halvasti, poliitiline krediit või kauplemine, aga ta on nii. Kui me ei räägi kaasa migratsiooni küsimustes, no kuidas me saame eeldada, et keegi tuleb kaasa meie julgeoleku muredele? See itaallane vilistab selle peale, kui meie vilistame tema migratsioonikriisi peale. Nii see lihtsalt ongi. Just nimelt. Suur tänu selle vestluse eest. Jõudu sulle tööle Euroopa parlamendis, Eesti ja Euroopa asjaajamisel. Aitäh ja väga meeldiv oli suga rääkida. Aitäh, te vaatasite Euroopa jutte.